Seekordset videot alustame jälle siit autost. Seekord oleme siin terve perega. Ja tuleb selline eriti sisutihe video. Kas te olete kuulnud sellisest asjast nagu Lahemaa päev? Et see video tulebki nii-öelda Lahemaa päeva radadel ja näitame teile siis ja meile endale ka, et mida on siis Lahemaal meile pakkuda. Jah, seda, et Lahemaa on väga lahe maa, seda me juba teame, sellepärast, et X aastat tagasi pidasime ka oma pulmad ühes Lahemaal asuvas restoranis. Tere tulemast meie ränduripäevikusse. Siin me matkame nii, et jalad villis, aga süda on rahul. Kolame kodumaa metsades ja piiri taga ning vaatame, kas see uus keerga päriselt vastu peab. Kas me oleme juba kohal? Ei veel, kuid seiklusteni on jäänud vaid loetud sekundid. Järgnevalt on plaan minna Palmse mõisa, Kõnnu viinakööki. Käime muidugi ka matkamas ja uurime ühtesid üsna müstilise olemisega varemeid. Ja siis jõuame Viinistule ja sealsesse kunstimuuseumisse ja äkki jõuame paadiga isegi Mohni saarele. Tulge meiega kaasa. Sõit Palmsesse läks otse läbi kevade. Rohi tärkas, puud olid pungas ja ilm täpselt paigas. Sellise algusega nädalavahetus ei saa ju halb tulla. Enne kui ma näitan teile Palmse mõisa väljapoolt, siis on paslik viia teid meie numbrituppa number 12, sellepärast, et see on ka ainuke hetk, kui me saame seda teile näidata, sest pärast, kui me oleme oma lapsed seal lahti lasknud, siis võib-olla see selline viisakas välimus kaob. Me kindlasti ei vaata öösel telekat kindlasti. No päris mõnus tuba. Hääletu peale ja ei vaata. Suur voodi. Siin on mõnus diivan teleka vaatamiseks. Meil on juba lastele tehtud juba ase valmis. No tee rahe tõmba kardina eest ära. Ja vaade on selline otse mõisa kõrval olevale järvele. Edasi läks asi aga ootamatult põnevaks. Suund otse keldrisse ja Susanna serveeris meile killukese Balti-Saksa maitse elamust. Ja siis siia me oleme siis valinud 19. sajandist pärit maitsed ja retseptid, mis mõnel puhul tunduvad ehk nagu tänapäevased, ent neil on ikkagi oma sellised knifid või omapärasused küljes. Lood Peki pirukast ja mõru apelsiniga hõõgveinist ehk Bischofist olid ägedad, aga päris põhjus, miks täiskasvanuna seda degusteerimist teha, on üks. Balti-Saksa muna kõlab kuivalt. Trust me, seda ta ei ole. Siis on meil siin Balti-Saksa muna, millega tuleb natuke vaeva näha, et see on selline, seda me paneme koos kokku ka, et see ei ole päris tavaline, et seda tuleb juua viinaga. Et võib-olla siis alustakski sellest munast, ehk siis võtke muna. Nii. See ei ole toores muna? See on keedetud muna. Okay. See tuleb niimoodi koorida üsna niimoodi, et seda saaks pooleks lõigata niimoodi, et muna kollani jääks terveks. Aha. Tegelikult saab ühest munast 2 pitsi jagu, nii et siis väga hea, siis sellest meile piisab. Ja. Nüüd on siis selline lugu, et te võtate munakollase tervelt välja, üritate vähemalt. Ja nüüd siis te võtate siit selle vaagna ja siis on siin suhkur, sool, pipar. Nii. Ja siin on õli, äädikas ja sinep. Aha. Ja siis oma käe järgi, tunde järgi igast asjast natuke tuleb panna sinna sisse ja siis läheb munakollane sinna peale. Järjekord ei ole oluline? Ei ole oluline, lõpuks läheb see ikka kõik sassi. Mina toon viina. Pipart. Mõtlesin, et see on viin. Natukene soola. Natukene suhkrut. Ikka raske oli olla baltisakslane. Suur tegemine, et viina saaks juua. Ja siis nüüd neid 3 asja tilgutan siia otsa. Jah, natukene. Kas ma panen selle kullase siia tagasi? Jah. Mul on maitsekiri sõna. Olgu. Ema. Jaa.
Tegelikult lihtsalt mitte täna. Aitäh. Nii. Olen mures. Ja nüüd tuleb see panna, muna tuleb panna suu ja võtta viineklumb peale. Ja siis kuidagi sellest üle olla. Ja siis saad hakkama. Okei. Nii et Läksime hõisse. Tegelikult ei ole halb. Nii hakkame kodus tegema seda. Iga reede õhtul. Ainult teile. Et on selline, ühelt poolt on selline tegevus, et sa lihtsalt ei joo viina ja võtta saab puskad peale, vaid kui on nagu selline suurem ring inimesi, siis see tegemine on selline... Ja see on ka see, et kui sa ei suuda nagu seda teha enam, siis järelikult aitab. Et kui ikkagi läheb juba see muna välja võtmine väga keeruliseks, et siis järelikult on nagu selleks päevaks on kõik, on ju. Peale Balti-Saksa maitsete degusteerimist ikkagi kulub ära ka üks korralik kõhutäis ja selleks on siin Palmses täiesti oma koht olemas. Ja selleks on muidugi iga mõisa juurde kuuluv ja korralik kõrts. Kui te nüüd arvate, et Palmse on pigem mõeldud täiskasvanutele, siis ei pruugi see üldse nii olla. Sellepärast, et siinses pisikeses loomade nurgas on küülikud, kitsed, ponid ja isegi hobused. Ja meie tütardel oli see ikkagi üks lemmikkohtasid siin Lahemaal. Me siis seisame siin Palmse mõisa kaardi juures, et see kaart on siis tehtud 1864 ja siin on siis kunagi kuulusid siis need maad, mis siin on kaardi peal, Palmse mõisa härrale, et 11 000 hektarit maid oli kokku. Ja hetkel me siis seisame siin on siis praegu mõis, et praegult kuulub siis kogu see Palmse mõisa kompleks sihtasutus Virumaa muuseumitele ja siis siin on näha, et kogu see ümbruskond siin. Aga kunagi siis oli siis Palmse mõis teenindav majandusüksus, et siin on Võsul oli neil tellisevabrik, tehti telliseid. Siis 5 kõrtsi kuulus Palmse mõisale, et tuntumaid on praegu Kalles on Viita kõrts. Nüüd tervitame teid Palmse palmimajast. Siit sai juba 18. sajandil näiteks meloneid ja arbuuse, kui lihtrahvas võis nendest ainult unistada. Meil õnnestus ka iseendale korraldada siin täiesti privaatne tuur. Me ei ütle, kuhu võti on peidetud, aga jälle lihtne järeldus, et alati ei pea minema Vahemere äärde, et jõuda välja palmi alla. Ja siin täiesti varsti valmimas on ka sidrunid, mis oli tore üllatus. Ma ei teagi, kas ma Eestis olen kunagi sidrunipuud niimoodi näinud. Ja väljas sajab koledasti vihma, nii et siin 15 kraadiga mängida, et oleme troopikas, on päris tore. Kuigi siin Antonovka kõrval praegu seistes avaneb üsna trööstitu pilt ja õunapuudel ühtegi lehte ega õit ei ole, siis Lahemaa päeval tasub kindlasti siia Palmsesse tulla, sellepärast, et siis avaneb teie jaoks juba selline värviküllane ja väga kevadise olemisega õunapuaed. Ja kui on veel neid, kes kahtlevad, et kas Palms on koht, kus tulla lastega, siis ärge enam kahelge, sellepärast, et siin saab teha isegi hobusõitu ja ka meie lähme sellise vanaaegse hobukaarikuga nüüd siia mõisa ja Palmse vahele väiksele tiirule ja saate meiega siis kaasa kapata. Kapjade plaginal sai see peatükk läbi, aeg keerata rool järgmise sihtkoha poole, sest Lahemaa ei piirdu ju ainult Palmsega. Lahemaa on kindlasti väga lahe maa, kus matkata ja meie pere, kes me elame siin Lahemaa piiril, oleme ilmselt suure osa neid matkaradu juba läbi käinud. Oleme käinud Jumindal ja Majakivi juures ja Kalmeojal ja muidugi Viru rabas ka. Aga need, kes tulevad kaugemalt ja ei taha võib-olla üksinda siia uurima tulla, siis alati saab tulla ka kellegi juhendamisel. Ja minu kõrval on üks tore naisterahvas Vanderlust matkadest ja ta tutvustab ennast ja räägib, mida nende
matkaklubi siis pakub? Ja mina olen Signe, matkajuht Signe ja meie pakume väga erinevaid retki looduses. Seda nii meeskondadele, kes tahavad kontorist välja tulla, kui ka sõpruskondadele, peredele. Et kõige lihtsam on tulla, mis kõigil on ka jõukohane, tulla jalgsi matkale. Saab ka räätsadega kõndida. Ma pärast näitan ka tegelikult räätsasid, mul on siin kaasas. Ja siin samas Valge jõe peal näiteks teeme ka kanuumatku. Ja samuti on võimalik supplauaga minna loodusesse. On võimalik õppida oskusi, kuidas looduses ellu jääda. Ja on võimalik orienteerumist õppida, kuidas kaardi ja kompassiga orienteeruda või loodusmärkide järgi, nii et tegelikult pakume väga palju võimalusi, kuidas loodust avastada ja teeme seda üle Eesti, aga meie, ütleme, lemmikpiirkondi on ikkagi Lahemaa. Väga lahe ja seekord on, nagu näete, ilm on selline, nagu Eestis on, et väga suurt ringi me ei tee, aga meil on siiski plaanis siuke väike jupp matkata ja kuhu me täna läheme? Me läheme täna Nõmme-Veski joale. Et 23. mail, kui on Lahemaa päev, siis Vanderlust matkad, matkajuht Kaliinaga korraldabki Lahemaa jugadel ka ühe toreda retke. Nii et kes tunneb, et 8 kilomeetrit on neile jõukohane ja tahaksid tulla avastama siinset loodust ja kuulda ka midagi uut jugade kohta ja mis siin varem olnud on, siis olete kõik oodatud. Aga hakkame minema. Kuna siin on jõgi uuristanud sellise kanjoni, siis on siia omaette mikrokliima tekkinud, et siin on varjuline, siin on alati niiske ja siin suudavad tänu sellele kasvada ka mõned liigid, kes väga avatud ja külmas kohas ei suuda, et siin on alati natuke soojem selles kanjonis. Video alguses ma rääkisin, et näitan teile veidi ka selliseid müstilisi varemeid, et kes siis videot on nüüd selle pärast vaadanud, siis nüüd kõrvad kikki. Ja, et me oleme endiselt Nõmme-Veski joal ja siin on juba 16. sajandist olnud Kõnnu mõisale kuuluv vesiveski, aga siis umbes 100 aastat tagasi, 1920-ndatel ehitati siia hüdroelektrijaam. Et tänapäeval on veel varemeid näha, 1964 see põles, et pärast seda ta enam kasutuses ei ole olnud. On teada, et on huviline, kes tahaks siia uuesti taastada hüdroelektrijaama, aga selleks veel luba ei ole hetkel. Aga siin on näha sellised vanad betoonehitised ja sellest metalltorust on siis vesihooga tulnud siia turbiini. Et see on siin hetkel läbi lõigatud, tõenäoliselt keegi on tahtnud selle teha vana metalliks, aga siia ta on jäänud. Ja tean ühe tuttava käest, kes lapsepõlve suved on siin veetnud, et nad käisid selles kanalis isegi ujumas siin tol ajal. Et mina ei ole kindlasti see, kes nüüd soovitab kõigil siia üles ronima hakata, aga kellel julgust on, siis võib sealt turbiini toru otsast ikkagi sisse piiluda, sellepärast et see veekäik seal üleval on ikkagi päris sürkoht. Signe ladus iga väiksema taime kohta lugusid nagu varrukast ja kui mängu tulid küpsised ning aurav tee, siis olime lõplikult maha müüdud. Sügisel tuleme kindlasti temaga räätsadega tagasi, aga no mis sa teed? Tuli jälle mootor pöördesse ajada ja võtta suund järgmisele peatuspaigale, Kõnnu viinakööki. Kõnnu viinaköök on saanud oma hinge Katrini ja Sveni käe all. Kui keegi arvab, et kunstnikud oskavad vaid pinslit keerutada, siis siin saab see müüt korraliku paugu. Kogu see soe ja äge kodu on nende enda kätega üles ehitatud. Vanadelt fotodelt vaadates oli näha, et alguses oli tegu sisuliselt vaid varemetega. Ja kui te kahtlete, et kas siin Lahemaal elavad ka toredad inimesed, siis näiteks siin Kõnnu viinaköögis majaperenaine ja majaperemees Katrin ja Sven, kui me kohale jõudsime, kutsusid meid kohe lauda ja hakkame sööma sellist mõnusat kodus tehtud boloneeset. Ja siis lähme vaatama juba nende kunstiga. Kõnnu viinaköögi kunstikojas saab püsivalt imetleda ja muidugi ka koju kaasa haarata Katrini ja Sveni maale. Suvel ja kevadel läheb asi eriti mõnusaks ja vahel on avatud ka suvekohvik ja pitsaahi ja need on ka Lahemaa päeval kindlasti kohal ja mis kõige parem, siin saad ka ise käed värviseks teha. Meie Leenuga veidi häbenesime oma käelisi oskuseid, aga lapsed,
Nemad olid sekunditega põlled ees ja valmis looma. Ja väga huvitav on maal elada nii. Enne kui te tulite, kas siis selleks, et nagu maalida, te pidite nagu minema kodust välja kuskile, teil oli kuskil nagu pind selle jaoks või pigem mingis toanurkas või kuidas see? Enne meil oli niimoodi, et me üürisime suurt ateljeed Tallinnas siis. Ja kuna see oli sellises majas, mis iga hetk võis minna lammutamisele, siis meil oli selline ebakindel olek seal ka, et me ei teadnud kaua seda suurt ruumi jätkub, sest me oleme armastanud alati suuri maale teha ja meie looming vajab suurt ruumi. Et ma arvan, et see on nagu põhiline põhjus, miks me siia viinakööki siis sattusime. Et siin on piisavalt valgust, ruumi, õhku, kõike mida üks maalija vajab. See ongi, vaata, maal ei pea alati tundide viisi maalima, et maal võib tulla niimoodi äkki. Siuhti. Et sinu stiili võiks ka ekspressiivseks nimetada. Kuigi siin Kõnnu viinaköögi hoovis on praegu paras selline kevadkaamos, siis pererahvas lubas mulle saata mõned sellised suvised pildid ja kui tulete siia lahema päeva raames, siis on siin juba kindlasti hoopis teistsugune vibe. Jälle see tuttav tunne, natuke kahju lahkuda. Ausalt öeldes teeb kuidagi alandlikuks, heas mõttes, ja väga tänulikuks, kui täiesti võõrad inimesed võtavad sind oma koju nii soojalt vastu. Sveni pitsa jäi seekord küll proovimata, seega on üks väga hea põhjus tagasi tulla. Aga nüüd Viinistu, siit me tuleme. Kuigi meil on olnud väga mõnus päev, siis on ikkagi kergelt väsimus sees ja oleme jõudnud meie järgmisse hotelli, Viinistu Art Hotel ja siin on siis, ootab meid ees järgmine tuba ja üks väga mõnus õhtusöök ka. Ja kui teile tundub, et mis imelik ladu see siin kõrval on, siis need on tutikad voodid, nii et siin Viinistu hotellis peaks olema igal külastajal ikka väga hea ööuni. Meie ilmselt lähme teeme väikese lõuna uinaku praegu. Kui tavaliselt on nii, et kohe numbrituppa tulles pean ma teile tegema ka selle tuuri, sellepärast et meil lapsed keeravad selle üsna pea peale, siis seekord siin Viinistul oleme me üsna privilegeeritud seisus. Me küll saime peretoa, ma kohe näitan teile seda tuba. Siin peretoas on niimoodi ja üldse Viinistu numbritubades, et seintel on siis kohalik kunst ja muidugi ootab meid puuviljavaagen ja šampanja. Ja siia tuppa tulles on olemas ka väike kööginurk, vanemate voodinurk. Näeb välja selline, samamoodi voodi kõrval üks vana hallipäine ja halli habemega kalur või kapten. Aga mis siin Viinistu tubades on siis eriti äge, on muidugi vaade. Peretoa terrass on ilmselt üks suuremaid siinses hotellis, kuid tegelikult ka kõik teised numbritoad on merevaatega terrassidega. Ja kui palju seda ruumi sul ikka vaja on selleks, et lihtsalt oma tooli peal istuda, kohvitass või veinipokaal või miks mitte õllekann käes ja imetleda seda vaadet, mis avaneb siin taamal paistvale Mohni saarele või siis Viinistu kivistele rannaküladele. Aga nüüd ma näitan teile seda, kuidas me oleme siis eriliselt privilegeeritud seisus ja praegu olen ma siin meie siis peretoa terrassil. See on magamistoa uks ja siin on siis uks, mis läheb siis ütleme peretoa esikusse, aga siin kõrvaltoas, siin kõrvaltoas on meie lapsed. Ehk meil õnnestus saada isegi seekord 2 tuba
ja saame olla Leinuga täitsa oma pead ja lastega siis suhelda näiteks morsekoodi teel, koputades vastu seina. Mina olen alati seda usku, et kui sa kuhugi sööma tuled, siis tasub siis kohaliku perenäise, kes küsida, et mida siis süüa tasub. Ja siin Viinistul on samamoodi, et tulime restorani ja nüüd küsimegi restorani perenäise käest, et mida ta soovitab ja miks üldse Lahemaa päeval võiks siia Viinistule tulla? Mis ma soovitan, meil kindlasti kohalik lammas, kasvab vabas looduses, õnnelik lammas, et ei ole mingit muret all ja siis see ongi meil nagu põhimenüü, mida me pakume, siis ongi kalatooted, merelt saab värske püütud. Kalavaagen, mis on imeline, seal on erinevad kalavalikud, nii lõhe, heeringad kui kalakreem. Nii et soovitan julgelt. Ja. No selge, aga laseme hea maitsta. Ja käsid on limonad, me ise teeme ja seda soovitan ka kindlasti. Aga jaa, seda söövad lapsed kindlasti. Ja, Joovad lapsed, jah. Nii et tulge kindlasti ja kõik on oodatud. Meil on hästi soe pererahvas. Nende õnnelike lammastega on tegelikult selline lugu, et see lammas siin enam võib-olla kuigi õnnelik ei ole, aga ka saare lammastel on praegu natukene keeruline aeg, sellepärast, et tuleb välja, et see talv, kui oli siuke väga külm ilm ja meri läks jäässe, siis üks ilves sattus ka sinna saarele ja nüüd elavad saarel siis lambad, ilves ja ka üks rebane. Kui tulete siia Viinistule ja eriti, kui te jääte ööseks, ja eriti veel siis, kui tulete seltskonnaga, siis tulge kindlasti ka sauna, sellepärast, et siin saunas on väga äge vaade. Siia sauna lavale, ma ütleks, et mahub sellised 15 inimest, 12 inimest mõnusalt ja saab nautida sellist ägedat vaadet otse Mohni saarele. Tuleb tunnistada, et siis kui väljas on selline maru, siis on ikkagi päris mõnus niimoodi plätud jalas minna hommikusöögilauda ja võtta kuuma kohvi, värskeid saiakesi ja tunda ennast väga mõnusalt ning kunstinäitus on tegelikult veel ootamas. Vau, mis laud meil on kaetud. Ossan nuga. Õnneks päris vihma ja lund sel nädalavahetusel sadama ei hakanud, kuid reis Mohnile ja õnnelike lammaste külastus jäi siiski tormi tõttu ära. Panen siia taustale mõned fotod Mohnilt ja ütlen teile seda, et Lahemaa päeval tasub see reis sinna kindlasti ette võtta, kohtuda saarevahtis Matiga ja vaadata, et kui õnnelikud need lambad ikkagi tegelikult on. Viinistu on kultuurihuvilisele eestlasele kindlasti tuttav koht. Sellepärast, et siin suviti toimuvad kontserdid ja suveteatri etendused, kõik sellised asjad. Meie oleme praegu Viinistu kunstimuuseumis, kus siis saab tutvuda Jaan Manitski isikliku koguga. Ja see tõesti annab väga hea sellise läbilõike Eesti kunstist läbi aegade. Need ruumipaigutus täna eriti sellise suurepärase sügistormiga siin aprilli lõpus on ikkagi täiesti elamus. Minu lemmik on Jüri Arrak, kellele on ka täiesti eraldi selline väike pesa ka siin nurga taga tehtud. Lastele see ka meeldib, sest meile meeldib väga suure tullu ja kilplaste multikaid vaadata. Et kui Viinistule tulla, siis igal juhul tulla ka siia ja suvel igas kuus on uus väljapanek siis lisaks sellele, mis siin praegu on ja Jaan ütles hommikul, et tulevad ka EKA üliõpilaste klaasi ja keraamika koostööprojekt siin nüüd maikuus väljapanekule. Nii et isegi mitte väga suurele kunstihuvilisele väga põnev koht. Mõtlesin, et näitan teile praegu 3 endale silma jäänud maali, mis kuidagi paiknevad üksteise kõrval ja seostuvad mulle mingite hetkedega,
minu elust. Esimene maalidest on siis selline ja mul seostub see sellega, et minu ema töötas päris pikalt Kadrioru lõbustuspargis ja siis käisin temal päris tihti seal külas. Siis teine on Haapsalu rongijaam, sest minu isa poolt suguvõs on Haapsalust ja päris tihti sai seal rongijaamas siis käidud Balti jaamast suunaga Haapsalu suunas. Ja kolmas on siis Schnelli park ja mina kui vana Kalamaja kauboi Kalamaja põhikoolis käies oli siis niimoodi, et meie koolil ei olnud staadionit ja meie käisime alati jooksmas neid Schnelli pargi ringe ja lisaks see oli siis minu lapsepõlve mängumaa. Ehk see kunstikogu siin on nii suur ja vinge, et igaüks, isegi kui sa ei ole suur kunstifänn, siis sa ikkagi leiad siit midagi sellist, mis nagu sinu hinges midagi liigutab. Ja siit Lahemaa rahvuspargi sildi alt ongi paslik meie seekordne nädalavahetus kokku tõmmata ja öelda teile, et kõik see, mida te videos nägite, on vaid murdosa sellest, mis Lahemaal teile tegelikult pakkuda on ja parim viis Lahemaaga tutvumiseks on 23. ja 24. mai toimuv Lahemaa päev. Siit video alt leiate täpsema info selle kohta ja teile, toredad Arvideerijad kanali vaatajad, ütleme ainult seda, et kui teie olete juba kanali tellija, siis rääkige sellest ka oma sõpradele, las nemad tellivad ka selle kanali, sest neid Eesti videoid ja välismaa videoid tuleb siia veel väga palju ning kohtume juba kuu aja pärast või siis juba järgmine nädalavahetus kusagil metsaradadel. Reisil käia saab koos sõprade ja perekonnaga. Lapsed kaasa võiksid võtta.